Ассаламу алейкум, гьуьрметлу тамашачияр! Вири дуьньяда пайда хьайи коронавирусдин инфекцияди вири уьлквейра хьиз чи уьлкведани, чи республикадани гьар са идарадин кӀвалахда дегишвилер, вичин кьетӀенвилер туна. Гьабурукай яз и тӀуьнрин идараяр, столовыяр, каферини са бязибуру кӀвалах акъвазарна, цӀийи къайдада кӀвалах тун истемишна санитариядин къайдайри. Исятда чун авазва Кьасумхуьрел агьалийриз яшайишдин рекьяй къуллугъдай комплексный центрда кардик квай столовыйда. И столовыйда ашпаз яз кӀвалахзава Зерифа Гьажикеримовна Абдулгьалимовади. Заз куьне лагьана кӀанзавай, коронавирусди квез гьихьтин манийвилер арадал гъана, куь кӀвалах куьне гьикӀ тешкилна, заз чида хьи, и столовыйдин кӀвалах акъвазарна авурди. Гьелбетда, коронавирус лугьудай азарди чи гьукуматди чкӀанва, вирибуруз еке зиянар гана, вирибуруз ихьтин кӀвалахрикай кьетӀенвилер гана. Гьабурукай акатна чнани 28 лагьайди мартдилай инихъди агална, кӀвалахди акъвазарна. Гила и куьчедал, ачух чкадал тӀуьнар гуда, ачух чкадал недай ихтияр гана, чпин расстоянияр хвена гуда лагьайла ачухнавай жезва. Гьелбетда, четинвал ава, инсанар къвезвач, къурхузва. Контейнерра тваз тухуз чпи чкайрал незва. ГьакӀ хьайила са жуьреда чна чи санитарный кӀвалахар кьиле тухузва, вири герек тир кьван, абур вири ийизва. Мад гьа са жуьреда ийизва кӀвалах. Квез и михьивилерда санитардин истемишунар авайди, гьахьтин дарманар, гьахьтин герек шейэр аватӀани? Гьа шейэр заз ава, хлорный, известный раствор ава заз, однопроцентный известдал за помещение михьзава, дакӀарар, рикӀинар, гьахьтинбур михьзава. Десятипроцентный хлорный известдал за добавка ийиз цӀийиз къапар полоскатьзава, чуьхуьзва, гьакӀ салфеткаяр чуьхуьзва. Даже и пата куьчедиз экъечӀайла, куьчедихъ галай ракӀарин гьа чкаяр кваз за гьар экуьнахъ атайла хлоринни адалди михьзава. Инсанар атана хъфейла влажный хлорный целди михьивални ийизва помещениедин къене. Чаз инал аквазва куь килигайла менюдиз, ина гзаф кьадар хуьрекрин, хъвадай шейэрин тӀварар ава. Абурукай чаз килигайла аквазва, чи лезги милли хуьрекарни ава, гьакӀ чи Дагъустандин халкьарин маса хуьрекар ава, хъвадай шейэрни ава. Ибур куьне гьазурдайди чаз чизвани? ГьакӀни куьне и хуьрекар гьазурдайла, квез тежрибади куьмек гузвани, тахьайтӀа куьне маса журналрикай гьахьтин менфят къачудай абур авани, квекай мехъ ийизва? Заз маса касди куьмек гузвайди туш, заз кӀелнавайди я, заз и образование ава, заз кьве диплом ава. Гьа дипломдиз килигна, са шумуд йисарин стаждиз килигна за ийизва. А готовить за картаяр, технологический картаяр гва, вичин порцияр, пропорцияр, технологический картара ишлемишиз, гьа картайрал ийизва за. Ахпа авазва гьахьтин хуьрекарни, идалай вилик кватӀа чи чӀехи дидейри, гьабуру чаз авур хуьрекар, жуван рикӀел хкиз, жува гьабур хабарар кьан хьиз, тӀалабдай инсанар хьайила гьабур хъийиз хъийизва за ман. Сад аквазва, чи ина цуру некни ава, гьахьтин афарар ийизва. Авайди ава, чӀахар афарар ийизва, цуру нек ава, заказ гайи вахтунда натӀуфаяр, цикӀенар, маса шейэрни гьа ийизвай, абур заказ гузва. Ни къе атанва заз, пака къахчудайвал са 4 кило расука ая лагьана. Гила кӀвализ хъфена гьа гьадал алахъна, гьа расукаярни авуна, пака къахкана кӀанда заказ ганвай инсандиз. И хуьрекрин дад, ери гьазурунилай гзаф аслу я. Ил мадни аслу я ма и къачузвай продуктрилай. А продуктар куьне гьинай къачузва? Продуктар чна кӀвалахал зун къведайла экуьнахъ базардилай инихъди къвезва, базардилай къачуз продуктар хъийизва за. Якни и куьчедилай, атӀа муькуь кьиле тукӀвазвайди ава, гьадахъ галаз договор авунва, гьар як тукӀвал свежий як гъиз, а свежий кӀукай ийиз гузвайди инсанриз. Куьне къачузва, куь чизвай, куь инанмиш чизва, гьамиша чизвай инсанрикай къачузва, им са шумуд сари за са инсанрихъ галаз кӀвалах ийиз, а са инсанрихъ галаз элвер ийиз, гьабурухъ галаз кӀвалах авун зазни регьят я, и за авур хуьрекдал халкьарни рази хьун, гьам зи мурад-метлеб я. Чаз чида, чун редакция къуншидалла, гьакӀ иниз куь кӀвалахдилай, куь хуьрекдилай рази лугьузва, чаз чизва. Ну, инсанрин кьадарни лагьайвал, коронавирусдихъ галаз алакъалу яз тӀимил хьанва. Кьери, лап кьери инсанар. Гьабур желб авун патахъай, аквазва чна кьур эцигнава, къецехъди фунда чкаяр ава. Патан инсанриз къурхузва, къвезвач. Гьа и мукьвал алайбур инсанар, инал редакциядин работникар къвезва, сельсоветдин работникар къвезва заз, Россельхозбанкдин работникар къвезва. Гьа и мукьварал алай, и трёхэтажкада авай работникар, гьам чизвай инсанри заказ гуз, контейнердиз тухузва. Гьана редакцияда работникри и дакӀардай къачуз гьа чкадал незва чпин. А и столрихъ ацукьна недай инсанар гзаф кьери, гзаф тӀимил я. Лап лагьайла, лап жувазни четин жезва, жува бес налог гузвачни, жувани бес гъизвай продукт оправдать авун паталди лап четинвал хьанва и ада азардиз килигна дуьньяда акъатнавай. Я, чаз чизва квехъ еке тир тежриба ава ашпазвилин. Куьне инлай вилик гьи чкайра кӀвалахна, гьи, маса шегьерра? За школа куьтягьайдалай кьулухъ Ростов шегьерда кӀелна. Гьана кӀелна хтайдалай кьулухъ Дербентдин военный заводда поварвиле кӀвалахна. Ахпа за шеф-поварвиле кӀвалахна. Адалай кьулухъ зун и райондиз хтайла чи ХОП-да кӀвалахна. ХОП гьарабур чкӀайдалай кьулухъ зун Рычал-Су заводдин заведующий столовой кӀвалахна 308 вацра. Гьадалай кьулухъ гила жуван чка хьурай, гила са яшни хьайила гьамиша ам жедач лагьана кӀвалахзавайди я, им гила жуван чка я, жува кӀвалахзавай чка я. Гьа, гьакьван ам аваз заз, опыт работы аваз заз, гьич тахьайтӀа са 30-35 лет опыт работы ва стаж аваз заз. Гьа стаждай зун пенсиядизни фенва. Альгьамдулиллагь, заз гьа гьадаз килигна нормальный пенсияни ава, виридазни адан сагъвал хьуй, виридахъ галаз зазни. Чаз эхирдай са лугьуз кӀанзава, и коронавирусдин инфекция азарни куьтягь хьун акъатун, куь къвезвай инсанарни кьадарни артух хьун, квехъ кӀвалахда агалкьунар хьурай. Чухсагъул, чан сагърай. Къвезвай инсанрини чанар сагъ хьуй. Авал лугьуз ван къвез жезвай инсанрини чан сагъ хьуй.